teórico-pe, ñe'ẽporãhaipyre Paraguaigua jajepoyvy siglo XX mboyvégui, siglo XIX, siglo XX ha ko'ág̃a ko ñande siglo-pe, mba'éichapa ojegueroguatára'e umi ñe'ẽpotykuéra, mávapa umi ñe'ẽpotyjarakuéra, mávapa umi ñe'ẽpapára oĩva ñane retã Paraguáipe, ha'ekuérapa ohai avei umi ñorairõ rehegua taha'e 70 rehegua, taha'e ñorairõ Cháko rehegua, térã taha'e avei umi mba'e ojehúva guive ñane retã Paraguáipe ha oĩkuaáva upe ñe'ẽpoty ryepýpe. Upéicha ñahesa'ỹijo Emiliano R. Fernández ñe'ẽpotykuéra jajepoyvýpe ñamoñe'ẽmbaite mavamápa umi ñe'ẽpoty ijakuaáva hína upe tetãrayhu ojehechakuaáva ipype, marandu ojehechakuaáva ipype, marandeko oĩva pe ñe'ẽpoty ryepýpe. Upéicha avei ñamba'apo jahecha hag̃ua mba'éichapa Emiliano R. Fernández ohai pe iñe'ẽpotykuéra, ha'épa guaranietépente voi ohai, ha'épa ohai castellanoitépe, ha'épa ombojopara, ombojehe'ápa, omoingépa pe guarani kuápe pe castellano. Umíva jahechakuaapaite mba'éichapa ohai ohóvo, mba'éichapa omoporã pe iñe'ẽpoty, mba'éichapa og̃uahẽ pe máva omoñe'ẽva pe ñe'ẽpoty. Ha ñe'ẽpoty ha ava'aty katu ndaikatúi ojeívo ojuehegui araka'eve. Mávapepa omoñe'ẽta ñe'ẽpoty ndaha'éiramo yvypóra ajépa? Ñande mante ko ikatu ñamoñe'ẽ upéva rehe pe tekoaty, upe yvypóra rekoaty ojupyty mante arã pe ñe'ẽpoty ndive ha ha'e ojehecha va'erã pe ñe'ẽpotýpe. Upe tekoaty ojehecha va'erã pe ñe'ẽpotýpe. Mba'éichapa ha'e oñemombe'u ha'e upépe. Ha'épa oguerekópa hekotee upe ñe'ẽpoty ryepýpe, upéva rehe ojehecha mante arã upéva. Paraguái ava aty, la sociedad paraguaya, ñande jaguereko ñande rekotee, ñande reko yma, ñande reko ypy, ñande reko jepokuaa, ñane rembiasa, ha upe tetã Paraguái ha'anga pe ñe'ẽpotýpe. Hetaiterei mba'e umi ñe'ẽpapára umi ohaíva guive ojehechakuaa upe ñe'ẽpotýpe heko, Paraguái reko ojehechakuaa pe ñe'ẽpoty ryepýpe. Ha upéi jaguereko Cháko ñorairõ ha guaraniharakuéra, mba'éichapa Emiliano R. Fernández oiporu umi ñe'ẽnguéra omombe'u hag̃ua marandu, omombe'u hag̃ua marandeko ojehúva guive, taha'e ñorairõhápe térã taha'e ñane retã Paraguái ryepýpe ojehúva avei. Upéva ha mávapa umi oĩva'ekue amoite Chákope oñorairõva'ekue umi mburuvichakuéra ha ikatúva herakuéra jajuhu ñe'ẽpoty ryepýpe avei. Ha Emiliano R. Fernández rembiapo ha rekovekue Emiliano R. Fernández jeheñói raka'e Yvysunu Guarandarépe, 8 de agosto 1494-pe. Ha upégui ou Paraguay gotyo, Paraguaýgui oho norte gotyo, upégui katu oñepyrũma ouyguy ñane retã Paraguái tuichakue javeve ha oho jeraka'e pytagua retãre avei ha'e. Upéicha oñemombe'u. Concepción-pe ohai ypy raka'e Emiliano R. Fernández ñe'ẽpoty ha upéi haimete 2000 ñe'ẽpoty ohai Emiliano R. Fernández, upéicha ojekuaa ha oñemombe'u ha hetaiterei umi ñe'ẽpotykuéra apytépe oĩ oguerekóva purahéi oñemondéva purahéi porã porãme ha og̃uahẽva ñande apysápe ha katuetei oĩ he'i ñahendúmante arã peteĩ Emilianore oje'e voi avei, ajépa. Jahasa jahávo mbeguekatu jaikuaa hag̃ua marco metodológico mba'eichagua ha moõ pevépa og̃uahẽ jeporekapyre, oñemba'apo mbohapy Emiliano R. Fernández ñe'ẽpoty purahéi rehe, oñe'ẽva ñorairõ mboyvemi, ñorairõ oñepyrũvo ha ñorairõ hypy'ũvo amo Chákope. Ojepuru corte transversal, diseño no experimental ha alcance descriptivo. Upéicha unidad de análisis Emiliano R. Fernández oipy'arupiháicha, oroviaukaháicha ha omba'e'apoukaháicha iñe'ẽpotykuéra tetãrayhúva rupive Cháko ñorairõ ramoguare. Upéi jahasa ojeporavo mbohapy Emiliano R. Fernández ñe'ẽpoty purahéi ojekuaavéva ñorairõ rehegua, Oñe'ẽva ñorairõ mboyvemi, ñorairõ oñepyrũvo ha ñorairõ hypy'ũvo. Mbohapy. Ha umi herakuãvéva ijapytépe ko'ã apytépe ha'e Rojas Silva rekávo Aháma che Chína ojekuaáva Che la Reina ramo ha Trece Tujutĩ. Umíva umi omba'emombe'u porãvéva ojehúva Chákope, ojeho mboyve, ojeho jave ha oñeñorairõ jave Chákope avei. Upéi método, técnica ha instrumento, tapereko ha aporekorã, oñeikũmby ha oñemyesakã hag̃ua ñe'ẽpotykuéra oñemopyenda la retórica actual ha ambueve tembiapo rehe ñamaña ko'ã karai arandu oĩva pépe herakuéra hesekuéra jajeko, ikatu avei crítica sociológica, crítica psicológica, crítica estilística, ñag̃uahẽ hag̃ua upe ñag̃uahẽsévape ñane rembiapo ñahesa'ỹiñokuévo. Ápe jaike matriz de análisis-pe. Pe objetivo oñeikũmbyva'erã mba'éichapa Emiliano R. Fernández oiporu ñe'ẽ porã iñe'ẽrysýikuérape oipy'arupi hag̃ua pe mávape omoñe'ẽvape iñe'ẽpoty, og̃uahẽ hag̃ua chupe. Ha umíva apytépe jaguereko ñe'ẽ porã elemento estético, ha'épa mba'éicha omoporã pe ñe'ẽpoty, mba'épa omoinge, mba'eichagua ñe'ẽpa oipuru, he'ẽpa upe iñe'ẽ oipurúva, upéi oĩ avei marandu oĩva pe ñe'ẽ kupépe. Pe ñande ñamañávo péicha pe ñe'ẽpotýre ndajahechakuaái. Ág̃a ñañepyrũramo ñamoñe'ẽ ha jaheka mba'épa oĩ upe iñe'ẽrysýi kupépe, pe iñe'ẽpoty kupépe, jajuhu katuetei peteĩ marandu okañýva hína. Ajépa? Simbolismo. Ñe'ẽ porã ñeikũmbýva, crítica literaria, upépe jahesa'ỹijopaite opaichagua mba'éichapa ha'e pe ñe'ẽpoty, mba'eichagua ñe'ẽpoty retépepa omoinge pe ñe'ẽpoty guarani. Omoingépa pe castellano retépe ha upéva rembaha'anga pe ñamañávo pe ñe'ẽpoty, umíva ojehechapaite asy. Ñe'ẽsyry ta'angahai rupive ha ojehechakuaava'erã mba'emba'épa Emiliano R. Fernández oroviaukase iñe'ẽpoty tetãrayhúvape ojupytykuaáva ñane retã Paraguái rembiasakue ndive. Ha upépe oroviaukaséva ha'e argumentación mba'épa mba'épa oroviaukase Paraguái reko ñorairõ rehegua, ñane retã Paraguái reko ha omombe'use avei ojehúva Chákope, upépe piripipi ha mba'e he'i, kururu guasu ha mba'e he'i ha'e ajépa. Lanzallama umíva ohenói tanque, ndaipóri ohenoi'ỹva hína ha upépe he'ipaite. Ha avei mba'épa pe ñane rembikuaa apytépe ojejuhukuaa ha mba'e mba'épa umi ojepuru va'ekue Chákope tembipurukuéra oñeñorairõ hag̃ua avei. Upéicha, ñe'ẽ porã oñeikũmbyha crítica literaria ha análisis de discurso, mba'éichapa ha'e omombe'u ohóvo iñe'ẽpotýpe umi marandu. Ha ñe'ẽsyry ta'angahai rupive. Upéi ojehechakuaa va'erã mba'épa ohupytyse Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra tetãrayhúva rupive. Ha'éko ndaha'éi, péva peikuaa ha'e ndaha'éi ohaínteva. Ha'e ningo pe iñe'ẽpotýpe omog̃uahẽse hína peteĩ marandu, oĩ hína peteĩ og̃uahẽseápe. Ne'ĩrõ g̃uarã imandu'áma hembiayhúre, isýre, ndaipóri, ha'e ndohejái peteĩ pa'ũ mba'evete pe marandu omoinge hag̃ua pe hyepýpe ha téra guive katu ohenói upépe, ajépa. Ha umi ha'e hína, ohupytyséva intención comunicativa ñe'ẽ porã ñeikũmbyha crítica literaria ha análisis de discurso, upeichaiténte avei umi mokõi pe mbytepeguáichante avei pe mbytepegua ojeporúva ñe'ẽsyry ta'angahai rupive avei. Mba'éichapa ojejapo procedimiento? Mba'e mba'éichapa ñag̃uahẽta ra'e upe ñande jaipotáva? Pe ñepyrũrã oñemonguatia puraheikuéra Emiliano R. Fernández ñe'ẽpotykuéra oñehesa'ỹijo hag̃ua. Ha upéi ojepuru matriz de análisis oñembosako'i haguéicha, oñesa'ỹijo ha oñeikũmby hag̃ua péicha. Emiliano R. Fernández opuruháicha ñe'ẽ porã iñe'ẽrysýikuérape oipy'arupi hag̃ua pe máva ojapysakáva, ohendúva, omoñe'ẽva pe hembiapo. Mba'e mba'épa oroviaukase Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra tetãrayhúvape ikatúva ojupyty, ñambojupyty. Ñane retã Paraguái rembiasa ndive. Heta mba'e oĩ hína ryepýpe Emiliano. Mba'épa ohupytyse Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra tetãrayhu reheguápe ha marandukuéra osẽva ñe'ẽsa'ỹjógui oñemohenda ha oñemoha'angahai oñembojukupyty hag̃ua mba'eporandu ha jehupytyrãnguéra ndive ñane rembiapópe. Jahasave jahávo. Ápe katu jaikétama marandu ñe'ẽsa'ỹijo ha ñeikũmby análisis de interpretación ha ñañepyrũta Rojas Silva rekávo péa upe ñe'ẽpoty ohairaẽvéva ko umi mokõi jaguerekóvagui, umívagui péarãeteve ohai. Ohai avei purahéi chuguimi Bolivia, ha boliviano ruguãitĩvo avei, ha katu ñande jaiporavo ko'ãva. Rojas Silva rekávape Emiliano R. Fernández oipuruháicha ñe'ẽ porã iñe'ẽpoty iñe'ẽrysýikuérape oipy'a rupi hag̃ua maymáva omoñe'ẽva upe iñe'ẽpoty. Rojas Silva rekávo ko ñe'ẽpoty Emiliano R. Fernández omboheko ha ombohete pe castellano, castellano peguáicha. Ja'éma oĩkuri, pe castellano retépe omoinge upe iñe'ẽpoty guarani ojogua hag̃ua pe castellano estructura del castellano-pe. Upéicha. Ha upéi Emiliano ohai ñe'ẽpoty guarani ñe'ẽ ñe'ẽjoajungatúpe. Ha jepéramo upéicha, ha'e ombojegua'imimi ñe'ẽ omoinge guaranikuápe castellano omoingemimi. Ha'ete chupe g̃uarã ipuporãvétavaicha upe máva ojapysakátava hembiapóre térã ohendútava, ipuporãvétavaicha chupe, ỹramo katu ikatu og̃uahẽ porãve, he'ẽve, oipy'a rupive, oipy'ara'ãve pe mávape ohenduse hag̃ua pe hembiapokue. Ha ñande ñandu peteĩ Emiliano, aikuaa Emiliano rémante arã ja'e voi, ajépa? Emiliano mba'eichaitépa, Emiliano rémante arã, ha upéva ha'e upe ohupytýva upéva rupive. Techapyrãramo jaguereko ñavengáne katuete umi cobarde ojapóva ñavengáne ha cobarde castellano oike porãite asy guaranikuápe mba'eve ỹrõguáicha ku guarani mememe gua'u ñañe'ẽrõguáicha ha'e oñeñanduka upe iñe'ẽpotýpe. Umi ñe'ẽporã ha ñe'ẽtemiandukuéra oipurúva Emiliano R. Fernández ombojegua hag̃ua pe ñe'ẽpoty oipy'arupi hag̃ua maymávape oipururu porãite asy oipuru hendápe ñe'ẽmbojoguáva, ñe'ẽmbojojáva, je'ejey, ñe'ẽtemiandu aty opaichagua. Ápe Roca Silva rekávo ñahesa'ỹijomi mba'épa omombe'use ñandéve Emiliano R. Fernández pe iñe'ẽpotýpe, mba'e mba'épa oroviaukase Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra tetãrayhúva reheguápe, Ojupytykuaáva ñane retã Paraguái rembikuaa ndive, ñane retã Paraguái marandeko ndive, ñane retã Paraguái rembiasakue ndive. Ñe'ẽ ha ñe'ẽrysýi oipuruháicha Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuérape, Jaku'éke Paraguái og̃uahẽma ko la hora jahamívo jaheka Rojas Silva retekue. Ha ndaha'éi Rojas Silva rete imandu'áva upe upe ñe'ẽpoty, imandu'áva Balinotti-re avei, ha umía siete oñopehẽngue oho Aguarachapu oñorairõ guive Trinidad-gua ha'ekuéra ko Paraguaýpe. Ha upépe marandúgui henyhẽma voi péva pe peteĩ pehẽnte voi, ajépa. Ha umi ipukukue katu ndaja'eséi. Jepokuaapy, jeroviapy umi opaite teko Paraguái ha guarinihára ñe'ẽndykuéra jajuhukuaa upe ñe'ẽpoty ryepýpe ha'e omombe'upaite ñandéve. Emiliano oroviaukase maymáva Paraguaiguápe, Rojas Silva rekávo rupive opavave oĩha ohóvo oñorairõ Chákope oguevi'ỹre avavégui ha ko'ýte oiméramo oikuaa lo mitã omanohague upépe peteĩ oficial pyahu veinte ary oguerekóva ha piko ha'e oguevíta hína ha ndohomo'ãi oipe'a pytagua Cháko oúva ojapyhy ñandehegui. Bueno, tuguy pochy reve oho. Ha upéva Emiliano R. Fernández upépe umi ñe'ẽ oipurúva jaku'éke, jahamívo, jaheka ha jaheka umíva, ha'e he'ise ha'e avei ohotaha oñorairõ, ndaha'éi opomboliga rei térã ku jagua'i pakéteicha ha ndohói oñorairõ, ajépa. Ha upéi ohupytyséva Emiliano R. Fernández iñe'ẽpoty rupive intención omomaranduse maymávape mba'épa ojehu hína Chákope, mba'e marandúpe ikatu omog̃uahẽ, mba'éichapa ikatu oñembojukupyty upéva upe iñe'ẽpoty ñane retã Paraguái marandeko ndive. Jahasave jahávo. Ápe jaike aháma che Chínape, che la Reina-pe. Oñepyrũ hendy hendýma hína, oiko potaite ñorairõ, oñepyrũma voi ave, oiko movilización guasu ha Emiliano R. Fernández he'i péicha. Emiliano R. Fernández oipuruháicha ñe'ẽporã iñe'ẽrysýi. hesekuérape oipe'a rupi hag̃ua maymávape ojapysakáva, ohendúva, oikuaaséva hembiapo. Emiliano R. Fernández omboheko iñe'ẽpoty Che la Reina ha Che China ombohete ñe'ẽpoty clásico castellano-pe ha oguereko pokõi ñe'ẽrysyiaty irundy iñe'ẽrysýiva siete estrofa cuarteto-pe ohai opavave oñemopehẽramo ojehechakuaa oĩha arte mayor-pe ijaha ha'e iñe'ẽpoty. Che la Reina jepéramo ojehai guaraníme, ñe'ẽjoajungatúpe, ñe'ẽ ñe'ẽjoajungatúpe, ojehechakuaa hína ha'e ombojeguamimi vove pe iñe'ẽpoty ajépa katuetei omoinge castellano-pe ikuápe ha omombarete hag̃ua, omohypy'ũve hag̃ua ha he'ẽve hag̃ua pe mávape, upéva ojapo upéicha ha'e ijestilo oje'eháicha. Techapyrãramo, acaláta bayoneta ha chakopýre asururu. Upépe pe guaranietéva ha ha asururúnte. Acaláta bayoneta ha chako, chako ndaha'éi guarani ypyetéva. Ajépa, umíva ojehe'akuaa ambue ñe'ẽ ápe América pegua ndive. Ha umi ñe'ẽ porã ha ñe'ẽ temiandukuéra Emiliano R. Fernández oipurúva iñe'ẽpotýpe ombojegua hag̃ua ha oipy'arupi hag̃ua pe mávape oipuru hendaitépe, ñe'ẽmbojoguáva, mbo'avareko, mbotuicháva, potapýva, umíva umi ñe'ẽ temiandu ra'anga ha'e oipurupaite iñe'ẽpotýpe jaikuaa voi Emiliano mba'éichapa upévape ikatupyry. Jahasa jahávo. Ñañepoty che la reina ha mba'e mba'épa oroviaukase Emiliano R. Fernández iñepotykuéra tetãrayhúvape ikatúva ojupyty ñane retã Paraguái rembikuaa ndive. Ñe'ẽ ha ñe'ẽrysýi oiporuháicha Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotýpe ha he'i peve Rehecháne guarani hekove odespreciáva López ra'yre opytáva bajo el sagrado poyvi. Pépe pehechakuaápa hína mba'éichapa Emiliano R. Fernández omoinge pe castellano omoinge ha opyta porãite asy pe guarani ryepýpe. Ha'etévaicha ku nombojehe'áiva. Mba'éicha ha'ete ku ha'ete ku guaranínte voi oipy'aipúva hína. Guarani rekópe ohai. Ha jepokuaapy jeroviapy opaite teko Paraguái ha guarinihára umi añe'ẽndy jajuhu avei ko'ã ñe'ẽte omba'eroviauka hag̃ua Emiliano R. Fernández upe iñe'ẽme. Ko'ápe Emiliano R. Fernández oroviaukase iñe'ẽpoty rupive tapicha Paraguái hosãha ha ogueropu'akátaha oho hag̃ua oñorairõ ndoguevimo'ãi ni mba'eichavérõ ha'e ndokyhyjéi voi manógui ni mba'eve. Emiliano R. Fernández oñeñanduka upéicha ha oñanduka tetã Paraguái upeichaha avei ita'ýra ha imembykuéra. Ha upe rehe ojapo upéva upe techapyrã ha omoĩ techapyrãramo umi López tiémpope guare umi mbohapy tetã rovái oho va'ekue ñande ru ha ñande sy mitãmimi guive oñorairõ upépe ha ombojoja hína upéva ha mba'éicha umi López kuéra Lopekuéva ohóta oñorairõ okyhyje'ỹre ha ko'ág̃a guagua'u ndaikatumo'ãi he'i Emiliano R. Fernández ha oñepyrũ omomýi, omongu'e, omokyre'ỹ, ombohuguypochy ñane retã Paraguái membýpe oho hag̃ua Bolivia-pe ohekýi Cháko yvýpe. Ohupytyséva Emiliano R. Fernández iñe'ẽpoty rupive intención, ko'ápe ñe'ẽpapára oipota kuñataĩ oguerovia, kuñataĩ oguerovia Kuimba'éva guive, ajéva, omondéva guive kasõ puku ndaha'éiva tetyma kurúgui, ohotaha oñorairõ Chákope ha péicha péichante nomboguevimo'ãi chupe, upéva rehe oipota ombojoja chupe López réicha avei ikatuha oñorairõ Chákope. Upéva rehe ikatuha ou jey ñorairõhágui hekove rehe, Emiliano chéve g̃uarã profeta voi, porque ha'e he'i aimérõ en Parapiti amog̃uahẽ nde apysápe, ajépa, ha yvatã máiko he'i ndaiko Parapitípe og̃uahẽtava ko'ápe Samaclái, umíapema oĩ Aclavoli hína ochocientos kilómetros guevi, ajépa, umía ni ni nde tavyve ni ne aranduve nderemo'ãi, ha Emiliano he'i, jahasa jahávo. Ñañepoty trece tuñuti. Péva katu trece tuñuti ñahendúva ha'ete ku jaguerekopáma oĩ marandeko peteĩ ñañepotýpente jaguerekopa marandeko ku aranduka jaguerekórõguáicha. Emiliano R. Fernández opurahe'iháicha térã oipuruháicha ha'e porã ñe'ẽ porã ha iñe'ẽresyikuérape oipy'arupi hag̃ua maymávape omoñe'ẽva pe iñe'ẽpoty. Ko ñe'ẽpoty Trece Tujuetĩme Emiliano R. Fernández omboheko ha ombohete ñe'ẽpoty castellano clásico ryepýpe oguereko mokõipa irundy ñe'ẽrysýi aty, irundy ñe'ẽrysýiva 24 estrofas, cuarteta, Katuete nunga Emiliano R. Fernández ñe'ẽrysyikuéra oñemopehẽramo ohasa ocho ha upéicharamo oike arte mayor ryepýpe. Emiliano ohai avei ko'ã ñe'ẽpoty, guarani ñe'ẽ ñe'ẽjoajungatu rekópe ha jepéramo upéicha ombojegua'imimi castellano-pe ikatu hag̃uáicha he'ẽve, oipy'ỹve térã og̃uahẽve mávape, oipy'ara'ã hag̃ua pe omoñe'ẽvape ha upéicha ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ha'e upe he'iséva og̃uahẽ hag̃ua pe mávape. Techapyrãramo jaguereko número 13 che regimiento Tañoñarõmente ojekuaa Fortín Nanagua che campamento La Muralla Viva oje'eha he'ive. Iguatamína mboy marandúma oĩ jajuhu upépe. Ha muralla he'i guatana hína peteĩ yvypóragui ojapo peteĩ morosỹvo peteĩ ndaikatumo'ãiva ohasa ni mba'eveichavérõ voli peteĩ yvypóragui ojapo morosỹvo ani hag̃ua avave ohasa hi'ári. Ha umi ñe'ẽ porã ha ñe'ẽ temiandukuéra oipurumimíva Emiliano R. Fernández ombojegua hag̃ua iñe'ẽpotykuéra oipy'arupi hag̃ua maymáva omoñe'ẽva iñe'ẽpoty hendapete oipuru. Umi apytépe ñe'ẽ mbojoguáva, ñe'ẽ mbojojáva, mbo'avareko, oituicháva ñe'ẽ temiandu aty opaichagua. Jahasa ha ñahesa'ỹijomi Trece Tujuti. Mba'épa Emiliano R. Fernández he'ise pe iñe'ẽpotýpe? Mba'e mba'épa oroviaukase Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra tetãraykuá reheguápe ojupytykuaáva ñane retã Paraguái rembiasakue ndive? Ñe'ẽ ha ñe'ẽrysýi oiporuháicha Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotýpe. Na tahupimi mano a la visera ha tambojoja che mbarakami amongaraívo Nanagua trinchera ha che regimiento Trece Tujuti he'i voi. Ha upépe umi ko'ã ñe'ẽpoty ha voi kono mba'éicha nandembohuguy pochymo'ãi nande ruguy mba'e ajépa eguata mba'éicha oñepyrũ voi mba'eichaitépa ombopupu pe ñande ruguy ajépa jahátama nde oñeñorairõ peichahágui ojeikéramo ha ojejapyhýramo ñane retã ndaikatumo'ãi jaguevi ni mba'eveichagui. Jepokuaapy jeroviapy opaite teko Paraguái ha guarinihára ñe'ẽndykuéra, vocabulario militar, ñe'ẽtee omba'eroviaukaha seháicha Emiliano R. Fernández. Emiliano R. Fernández oroviaukase iñe'ẽpoty Trece Tujuti rupive tapicha Paraguái ipyapyha, ikatupyry, ha'e ndoguevíri oimeháicha ha hetãrayhuha omboykéta nde omboykéva ikokue ijasa omboykéta nde hymbaguéi, hogaygua, itapỹi, imborayhujára, omboykéta itúva, isy ñemoñare ha ohóta nde oñorairõ. Tohejára ohejáva, ohóta nde oñorairõ ha pe ñe'ẽpapára ndaha'éi ohóva pe ñe'ẽpapára imboka ijati'ýrente. Ha'e ogueraha avei imbaraka. Upépe ojepytu'umi jave ha oguemi jave ndatatapỹi hína Chákope, lo mitã pe pytu'umiha rupi ombohasa hag̃ua vy'a'ỹ, techaga'u, ro'y, mbyry'ái, tekomombyry, techase umíva. Lo mitã ombarakapu ha ombohasa porãite asy ha Emiliano R. Fernández ojapo porãite asy upéva upe tembiapo omokyre'ỹ hag̃ua maymáva guarinihárape Chákope. Ohupytyséva Emiliano R. Fernández iñe'ẽpoty rupive intención omomaranduse maymávape mba'épa ojehu Chákope ha ikatúva ñande ñambojupyty upe marandeko Paraguaigua ndive. Opavave Paraguaigua ñemoñare hetãrayhu ha ipyapýva, upéicha avei tapicha omombe'ukuaáva mba'e oikóva Chákope Emilianoicha ndajajuhúi voi ambuéva. Jahasa jaho. Néi, pehechakuaápa peẽ umi Emiliano R. Fernández amohu'ãnguévo ahávo che rembiapo? Emiliano R. Fernández iñe'ẽpotykuéra ndojojapái opavavéva. Oĩ oguerekóva siete estrofa, oĩ oguerekóva diez, oĩ oguerekóva veinticuatro estrofa. Ha ha'e oiméne hína pe nomombe'upáiramo pe mbykývape ombopukuve hína pe omombe'uséva. Bueno, pe trece tuñotỹ umi ápe mba'éicha oĩra mbyky remombe'úta ko hendy ha oguéva pe 20 al 24 de enero 1933, og̃uahẽ jave 20, 20 de enero iko'ẽha ára viernes rovasy ohua'ĩ va'ekue a sangre y fuego oikepa vovápe ñaguani memby he'i. Upéicharamo ndaikatumo'ãi voi omombe'u pe la mbykýramo aje. Emiliano R. Fernández ko'ã ñe'ẽpoty rupive oheja ñandéve ha omombe'u ñandéve mba'éichapa voi jahaiva'erã ñe'ẽpoty, Mba'éichapa ñambohete'arã pe ñe'ẽpoty, mba'épa ñamombe'ukuaa pe ñe'ẽpoty rupive, mávapa ikatu ohendu, mba'éndipa ikatu ojukupyty pe ha'e ohaíva, ojukupytykuaápa marandeko ndive, upéicha avei oipuru umi ñe'ẽtemiandukuéra omoporã hag̃ua, ipu porã hag̃ua, omoĩ pe ñe'ẽ upépe peteĩ ñe'ẽ temiandu ha upévapa upe simbolismo-pepa jajuhúhina peteĩ ñe'ẽ hekokañýva ñandehegui upépe ha ikatúva ñahesa'ỹijo. Ha mba'e mba'épa Emiliano R. Fernández oroviaukaséva iñe'ẽpotykuéra tetã rayhúva rupive ojupytykuaáva ñane retã Paraguái marandeko ndive, jaikuaa ñaína Emiliano R. Fernández omombe'uha trece tuñotĩme omombe'u Po mburuvichakuéra réra voi. Cinco nombres de militares. Peteĩ alemán, Kuhn, ha ambuéva umi mbohapy katu Micomando Irra, hendive Brizuela, mokõive voi Aña Mbaraka ha León Chaqueño ijykerekuéra mayor caballero ore ruvicha. Ha upépe ñamombe'úramo Emiliano R. Fernández oguerekóma huvichakuéra ha en orden de prelación mávapa pe akãguasu ha iguy reguáva. Ha upépe pe ha'éva oĩ va'ekue ha'éva comandante del segundo pelotón de la tercera compañía va'ekue. Segundo comandante del segundo pelotón de la tercera compañía ha'e. Ha ha'e la huvicha la tercera compañía ruguare teniente primero Sindulfo Barreto. Ha batallón número uno, Solito el uno che batallón, upépe capitán Francisco Andino la huvicha. Ha upéva oguereko la huvicha Regimiento de Infantería número 13 Tuñotĩ ha upépe katu oĩ Mayor Francisco Caballero Álvarez. Ha upéva ári oĩ Quinta División de Infantería ha upépe la mburuvicha máva poguýpe oĩ va'ekue upéva Coronel Francisco Brizuela ha upéva oguereko jeýva akã guasu amo yvate, upéva Tercer Cuerpo de Ejército Coronel Luis Irrazábal Barbosa. Ha imandu'a Rodolfo López Núñez, Capitán Rodolfo López Núñez rehe avei. Ore retendópe ku rembijokuái ndaikatúi oike osẽgui hapépe Rodolfito López mboka'i ratápe ohovapete umi 105 ipo apenóva mbohapy hendágui hu'u tata Hechapyrãmi tatatĩ ojapóva ñu ha ka'aguy omosununumba, he'i. Néi, péicha hu'ã ohóvo che rembiapo,